عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. لا شبك ذا الجاوي، الطالب نداوي، بقيتش ذا القاوي، يخدم الشغليس. لا شبك ذا الجاوي، الطالب نداوي، بقيتش ذا القاوي، يخدم الشغليس. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني ذا فنان، l'acteur مقران، يلعب يسب باتمان، يبي يجي الرويس. عيوني ذا فنان، l'acteur مقران، يلعب يسب باتمان، يبي يجي الرويس. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عندي هون لوز، فيك تحطي لوز، جوز، اللوز، الجوز، اللي بدك إياه. الجوز. أو حتى تخلطي يعني صار كني تجور اللوز، الجوز قخام. يعني واللي يتعمل منها حتى نوع من فخم. شت الفارينة. من أنواع الحشوات اللي تتباع بالحلويات الفرنسية أو الأوروبية إجمالا، اسمه ال praliné. ال praliné هو خليط، نفس الكمية، خليط بين البندق واللوز. ينضاف لهم شغلات وهيك، بس يتحضروا بطريقة كتير مليحة ويعطينا من خاص تجي تولي بال praliné. فإذا بتحبي كمان إنه بيطلع لك حتى اس كامل بتخلطي بندق ولوز. أو كل حاجة نتلاوين. احنا هون عندنا بالك تصور القهوة التقليدية اللي هي اللوز. حبيت نبقى يعني على الشغلات تقي هذا ديال التلفزيون صغورة. نضيف السكر. عيوني، روح ولي ما كتخدم ضيفة لا. لا، فاك طبعا les problèmes كل ديري. فانيلا، وراح خلي شوية. كاين يبغي لو معناه وسعي ولا سروال، لا خير يسيد العناية موت. يسروا لنك، عند اللان. يعني قرصنوك. لهون وحتى العجينة رح نعملها معنا ولا شتيني، الله يبارك. السنة صعيبة، سنة نكسومي. بالبيض. يا أخليك، شوف هذاك. أنت la mode، روح، روح، تروح، روح. إيتولا. هاد خدمة خطير. أنا غنقدر فوق. صافي، la mission كي خير. إيه، تولا توالا. قشر الليمون. اش الخدمة يا درويش؟ أسيد، فاك la mission. عاود الخير النار ذاك. عاود كما يزمر. عاود. عاود. إيه، والله ما خير راك. إيه، مالك؟ والله ما تبغى la télé. أكدي فكر بالدعوة السو. إن شاء الله هات تنفوسيا كي تهني ريك. جميلة. ايش بو بالله؟ يا جماعة، عيوني ذاين وتقصيد غارة. غور. غور ما يضروا الحاجة. أشوف باللي. فما؟ عيوني. هذا الغير. أقلي روحها. شوفوا بالله. أوار دو غلط. أتان تفوك l'émission ولا الكاطو؟ وجاف. روح كان وري ما شريتش عيوني. إيه. قدام خلف. إما يوقد يج. Ma yugad yak? Ih. Ddu fell-as. Win yuẓamen, yeqqim deg uxxam-is, mačči ara ɣur ara d-iruḥ. Akken i k-yehwa a Dda Mexluf. Ɛni akken i k-yehwa? Ruḥ tura wala carik. Wa Yuni. Ha. Acu akka teččeḍ ihi? Nniɣ-ak. Ha. Mana kulk ur sɛiɣ ara idrimen. Ah, wah, a Yuni. Obligé ad teččeḍ lḥaǧa. Obligé. Ih. Ihi ma yesɣur-ak maɛlic. Mačči xsara, ameɛna Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, nekk iceggeɛ-iyi-d Si Mexluf. Ad teččeḍ neɣ ad teffɣeḍ? Iceggeɛ-ik-id Si Mexluf. Anɛam, ih. Si Mexluf-nni. Ad ččeɣ aqerruy-is. Cct, ay d-isla. Maɛlic, ruḥ awi-d cwiya n weɣrum, rnu-yas cwiṭ n lehrisa. Amek? Aɣrum s lehrisa? Ey, u yerna, ur tettu ara, ketter cwiya n lemleḥ. السلام عليكم. عليكم السلام. لاباس؟ Ça va, ça va. Acu yuɣen a Ɛyun? Nniɣ-d السلام عليكم. Leɛnaya Rebbi a si Trisiti. Di taddart-agi, ur yeqqim ara السلام عليكم. Déjà, tura ini-yi-d anda telliḍ iḍelli. Ruḥeɣ s axxam-nwen, tenna-yi-d yemma-k ulac idda. U yerna ur d-iban akk di taddart. Leɛnaya Rebbi, anda telliḍ? Anda telliḍ? Yemma-nni. Lukan d Fransa i yettḥewwisen fell-i, yella aql-i di lḥebs déjà. D ṣṣeḥ, ur lliɣ ara di taddart. Lliɣ deg yiwen n urfiq-inu. Amek? Tesɛiḍ leḥbab-ik, u yerna nekkini ur ɛlimeɣ ara. Ɛni nekki mačči d aḥbib-ik a Muḥ? Ala. Mačči d aḥbib-iw i aḥbib-iw, yeɣra yid-i. Wacu huwa tura? Atan aḍar da, aḍar dihin. Atan di Lispan ya mḥaynek. Yah! Tesɛiḍ ameddakel-ik di Lispan, u yerna teǧǧiḍ-iyi mehmumeɣ dagi a Muḥ. Wekkleɣ-ak Sidi Rebbi a Muḥ. Ah, ya Rebbi! Ax, a Ɛyuni, ax, aɣrum s lehrisa. Ay, acu akka wagi? Acu d wagi? Aɣrum s lehrisa. Ya Laṭif. Ayɣer ɛni Ǧamila mačči deg uxxam i tella? Ulac deg uxxam. Ǧamila, a smaḥ deg-i, nekki mačči d xuya-s. Teẓriḍ anwa xuya-s? D xuya-s n tilivizyu, netta d xuya-s, netta d baba-s, netta d la famille-nnes. D aya. Ah, ya Ɛyuni, ur cikkeɣ ara Ǧamila ad k-texdem akka. Yah. I keččini, ayɣer akka teskiddibeḍ fell-i? Ǧǧeɣ seg lehdur-agi. Lmuhim, a Ɛyuni, ṣṣeḥ atan ar ɣur-i. Ṣṣeḥ ɣur-k? Acu d ṣṣeḥ-agi? Ečč, ečč tura aɣrum s lehrisa. Après ad k-in-sfehmeɣ, ečč. A Trisiti, ad ayen-fak l'umur réglée. Hey. Mi wellah ar ɛyiɣ. Neḥseb ala d keččini kan i teɛyiḍ. Ula d nekkini ɛyiɣ. Oh. Ɛyuni. Tura, ad sen-nedumandi akk 10 imelyunen i yiwen. D aya kan. Xaṭi. Ad t-neǧǧ 11 melyun, 11 millions. Akken. Ayɣer? Arǧu ad k-d-iniɣ ayɣer. Muqel. Lfayda-nni ad t-ǧǧeɣ kan ɣur-i, yerna cwiya n zzyada-nni ad t-fkeɣ i Ǧamila-nneɣ, akken ad d-aɣ cwiya n ddheb. D aya. Yak tenniḍ teɣli seg wul-ik? Ayo, meḥsub ur teẓriḍ ara keččini. Nekkini sɛiɣ wul-iw ḥnin, u yerna rapidement kan ad ttuɣ les problèmes. Ḥṣiɣ a Ɛyuni belli ḥnineḍ, ḥṣiɣ. Uqbel ad ttuɣ. Tikkelt-agi, ad nawi ḥaca 20, ah? Yah, i wiyaḍ? Tikkelt-agi, d kečč ay yeddun yid-sen, wiyaḍ, ccher i d-iteddun. I kečč, a si Trisiti? Ah, nekkini a Ɛyuni, ur ttruḥuɣ ara. Allah ɣaleb. Nekkini ḥemmleɣ tamurt-iw. Yah. Meḥsub keččini tḥemmleḍ tamurt-ik? I nekkini d tamurt-iw ɛzizen ur tt-ḥemmleɣ ara. Ihi, ini-yi-d. Acimi keččini ad truḥeḍ ɣer lɣerba? U yerna tesɛiḍ la famille-nwen, Allah ibarek, yemma-k, ma ca Allah, u yerna tesɛam lxir akked lexmir. Aw! Eh oui. Ur ttruḥuɣ ara ɣer lɣerba. A Muḥ, sefhem-iyi-d kan, acu ixeddem umeddakel-ik di lbabur? Ur k-d-nniɣ ara acu ixeddem. Ih. Ih. Yettseyyiq. Amek? Yekkat uneccaf. K-yexdeɛ Rebbi, k-yexdeɛ Rebbi, Trisiti, k-yexdeɛ Rebbi, ya lamas. Ah, ya Rebbi. Eḍs, eḍs. Eḍs, eḍs, eḍs. Amek akka, ṛṛḥil-agi? Ad ruḥeɣ di lbabur. Akka heddreɣ-ak-id ɣef lekwaɣeḍ. Nruḥ bla lekwaɣeḍ. Mačči weḥd-i a baba. Aṭas n medden ad ddun yid-neɣ. Nekkni lewqeɛ meɛna deg wiyaḍ, d keččini kan i d mmi. Amek akka truḥeḍ a ɛyuni? Ad nruḥ ḥerraga. Ad yi-yawi yiwen umeddakel n Muḥ di lbabur. Amek? Ad nruḥ ḥerraga. Awa, waqila yeffeɣ-ik leɛqel a ɛyuni. A baba, xas eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Ix aql-i d argaz, ttselkikeɣ iman-iw. Mbeɛd, ma tewwḍeḍ d argaz dɣa ad tḍeggreḍ iman-ik ɣer lebḥer, waqila ur tselleḍ ara d acu iḍerrun, ah? Ǧǧet ad iruḥ a baba, ǧǧet. Meqqar ad nethenni, nehar kamel dagi yettawi yettarra, yerẓa uqerruy-iw. Ǧamila, cukkeɣ tkerheḍ-iyi. Dɣa d kemm d wagi n lehdur? Ayɣer, acu d-nniɣ? D ṣṣeḥ, netta ad yethenni, nekkni ad nethenni. Ulac, ur d-nniɣ acemma. Ttqelliq ara iman-ik a baba. Ǧamila, teẓriḍ nekkini ḥemmleɣ Ǧamila, ḥemmleɣ-tt. Tḥuzaḍ-iyi di tasa. A waqila kem tettuḍ. Lukan mačči d ɛyuni tili mazal-ikem ibur. Ah! Ur ttuɣ ara, ur ttaggad. Xas ma yella bɣiɣ ad ttuɣ, Allah ibarek. Telliḍ keččini i d-tesmektiḍ. Maɛlic, maɛlic. A Ǧamila, ḥemmleɣ-kem a weltma, d ṣṣeḥ. Ruḥ, ad isahel Rebbi fell-ak, ruḥ. Ǧǧaw lehna. Ḥerraga yečč lebḥer, tarewla ɣef yiwen uḍar. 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 Dayen, dayen. Yečč lebḥer. Allô ? Ah, oui, c'est moi. Oui, c'est moi. Muḥ Trisiti. Anwa Saɛid? Ur k-ssineɣ ara. Ah, d'accord, iwakken ad tḥerqeḍ, yak? Ah, je suis désolé, hein. La liste est incomplète. Ma yehwa-yak akka di la liste d'attente. Acu i d-iteddun, ih? Allah ɣaleb a gma, Allah ɣaleb. Tura akka, ad twaliḍ akka tama-iw, llan waḥed 200, 200 i yellan. Ulac anda kkreɣ nekkini. Ih. Izmer lḥal ad kkreɣ di la liste d'attente. Ih, acu i d-iteddun, ih. Mačči tura. Ulamek, impossible, Allah ɣaleb. Ma, acu i d-iteddun, ncallah, a gma. Ih. La photo, l'extrait de naissance. Idrimen mbeɛd ad nqeṣṣer, mačči tura. Ay, beɛd. Ṣaḥ. Wellah, a si Yeḥni. Ad twalim. La demande teqwa. Ad nemsefham. 11 melyun ay uqerru. Yeɛni, mkul aqerru s 11 melyun. Snat les photos, l'extrait de naissance. Teslam acu d-yeqqar Muḥ Trisiti? Mazal tayeḍ lḥaǧa. Asmi ara nruḥ di lbabur, win ur d-yettelḥaqen ara, lbabur ad idimari, isurdiyen-nwen, dayen, baḥ! Ulac, ulac remboursement. Tfehmem tura acu d-yeqqar? Nefhem. Meɛna a Muḥ, ur fhimeɣ ara kan yiwet lḥaǧa. Acu tfehmeḍ ara? Aql-aɣ ad nruḥ ḥerraga, ya. Iwumi l'extrait de naissance akked les photos? A Ǧaɛfeṛ, ɛni kečč i la tedduḍ yid-neɣ? Ayɣer? I nekk mačči d lɛebd? Yak keččini a Ǧaɛfeṛ, aql-ik d axeddam akked Si Mexluf. D keččini. Tinna tḥesbeḍ-tt d lxedma. A Ǧaɛfeṛ. Rǧu tura, ad k-in-sfehmeɣ acu ara nexdem s la photo akked l'extrait de naissance. Wali tura. Nekkni asmi ara nruḥ, nruḥ di lbabur. Ih. Lbabur ad iruḥ deg waman, di lebḥer. Ih. Lbabur-nni yezmer ad yeɣreq. Ih. Après nekkni ad nemmet. Les photos akked l'extrait de naissance, asmi ara nemmet, au cas où, yezmer lḥal, ad ɣ-id-ɛeqlen au moins anwa-nneɣ. A Muḥ, Ɛni tella lmut? Lmut tella partout. Iɣa nekkini, iɣa nekkini d argaz. A Muḥ, nekkini ggadeɣ ad mmteɣ. Nekkini mačči d argaz, nekkini mazal iqecc amesṭuḥ. Ih. Aha kan ay aɛziz-iw, wah. Lmut n yergazen. Lmut n yergazen. Xaṭi, xaṭi, tedduɣ ara. Ad nemmet, ad nemmet ay axir wala tamɛict n ddel. Voilà, ih. Ad nemmet ay axir wala tamɛict n ddel. Ad nemmet ay axir wala tamɛict n ddel. Twalaḍ irgazen? Ih. Arǧu tura ad ḥesbeɣ acḥal i yellan daki bac ad nkumaṣi lxedma, ha? Bon, ansi ad kumaṣiɣ, syaki neɣ syaki? Ala, ad kumaṣiɣ syin. 11 melyun, 22, 33, 44. Acu xedmeḍ daki a jeddi? Acu xedmeɣ, acu xedmeɣ? Ula d nekkini bɣiɣ ad dduɣ, ad dduɣ yid-wen, ad dduɣ ad zegreɣ yid-wen lḥerraga. Ṣṣeḥ-ik? Ih, ṣṣeḥ, ih, ih, ih. Ad nruḥ akk, neɣ atan ad terwiɣ, ad txelḍeḍ d abumexluḍ. Cina Muḥ, acu yella akkagi? Arǧu, arǧu, arǧu. Acu yebɣa ad d-tiniḍ a jeddi? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Sel akken ilaq lḥal. Nekkini ad ttnadiɣ tamɛict i tudert-iw, tin yelhan, tin yebbaḥen. Wa ttnadiɣ lehna. Lehna ur ufiɣ ara dagi. Tura ma yella tugiḍ, cfu-k-id. Ḍebber aqerru-k. Atan akk nzenza, akk akken ma tella, meccuc, qeccuc, en gros ara truḥ. En gros. A jeddi! Acu k-id-yewwin ɣer dagi keččini? Lukan mačči d keččini. D keččini d ssebba n Linda. Normalement aql-i zewǧeɣ akked Linda, d kečč. Kan yusa-d uɛessas a Muḥ. Yerra atan yewwi taqabact ɣef tuyat-is. D netta. Acu xedmeḍ dagi a ɛyuni? Ulac, ulac. Aql-aɣ kan nettqeṣṣir kan, xaṭi, nettqeṣṣir kan. Aqeṣṣer, ih. Ttqeṣṣireɣ. Ur tettu ara aql-ik ad thedreḍ akked uɛessas. A Muḥ, leɛnaya Rebbi, sefhem-iyi-d. Ah, anwa, nekkini? Ad k-d-iseqsa keččini, err-as keččini. A jeddi, leɛnaya Rebbi, sefhem-it, sefhem-it. Nekk ad d-ini, nekk ad d-ini. Ay aɛessas. Nɛam. Ay leɛnaya-k, ay ad d-ini yiwet. Ɣas taqabact-nni sers-itt kan akken deg idis. Ah, sers-itt deg idis. Axaṭer nekkni nusa-d ar dagi, snejmaɛ-d arrac-agi n taddart, i lmeṣlaḥa n taddart. Tfehmeḍ? Akken ad naf tifrat i ilmeẓyen-agi n dagi. Tfehmeḍ akka? Ah oui. Ad ken-iɛin Rebbi. Ah, semmḥet-iyi. Smaḥ, smaḥ. Aya, wassalam ɛlikum ihi. Sslama. Allah iɛin Rebbi, Allah iɛin Rebbi. Allah yessahel. Amek a ɛyuni? Theggaḍ iman-ik ad truḥeḍ? Ḥader ad tbeddleḍ ṛṛay. Dayen a baba, d lweqt. Ilaq ad ruḥeɣ. Ruḥ i lehna a mmi. Ruḥ i lehna. Balak a ɛyuni, ttḥadar iman-ik. Ma yella tnejḥeḍ, ceggeɛ-iyi-d ad n-aseɣ ɣer ɣur-k. Ɛyuni. Ɛyuni. Ad k-cedhiɣ aṭas. Semmeḥ-iyi ma kra ɣelḍeɣ akk yid-k. Teẓriḍ belli ḥemmleɣ-k. Beṣṣeḥ mačči am Muḥ. Ɛyuni, ssedḥ-iyi. Lumeɛna, ula nekkini ḥemmleɣ-kem, yerna kem-cedhuɣ. Tikwal kan ad tt-id-yawi cciṭan, ad t-yexzu Rebbi. Ɛyuni, ayɣer tebɣiḍ ad tḥerqeḍ ul-iw a ɛyuni? I nekkini, yella win ixemmemen ɣef wul-iw. I Linda, acu ara truḥ ara ad twali ma ruḥeɣ? Linda attan tehlek tawla, d aya kan. Ih. Teṭṭef-itt tawla. Tawla n lferḥ. Mi tesla belli ad ruḥeɣ nekkini, ad tuɣal ad tendem. Ad tuɣal ad tendem yerna ad zewjeɣ akk lallat n tullas. Ɛyuni, dayen, theggaḍ-d iman-ik? Ah, ba, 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 ba. I jeddi-k anda yella? Jeddi, fkiɣ-as ddwa n yiḍes, ur yekkir ara Leḥqeɣ nekkini ar Spanya. Bien. Akken ɛyuni, mmet d argaz, voilà, ih. Uqerruy-ik. I netta ayɣer? Ad dduɣ akka ara nruḥ, ay. A Muḥ, keččini xaṭi. Ad teqqimeḍ dagi. Ad k-ǧǧeɣ a Ǧamila. Laman akerquq-ik. Bqaw ɛla xir. Ad ɛyuni iruḥ. Iruḥ ɛyuni. Mačči telliḍ tferḥeḍ fell-as bac ad testhenniḍ deg-s. Ihi tura mi iruḥ, xdem urar. Ɛemti, a Muḥ, ɛyuni iruḥ. Ula d nekk tura ad ruḥeɣ. Ur d-ttuɣaleɣ ara arma yuɣal-d ɛyuni. Teẓriḍ a Muḥ, lukan ma kan ad yaɣen yemma, akken ɣas wa idammen-ik. Ɛyuni gma. Seg wasmi truḥeḍ axxam yesmeḍ, teǧǧiḍ-iyi-d weḥd-i. Kun ẓriɣ akka, ad k-xedmeɣ ar daxel n wallen-iw ad qqneɣ fell-ak. Aql-i xiḍeɣ-ak yakk iserwula-nnek. Seggmeɣ-ten, ḥedddeɣ-ten, ma d-yas Muḥ ad k-ten-ceggɛeɣ akk-yes. Ameɛna ula keččini balak ay tettuḍ. Ceggeɛ-iyi-d akka ḥaǧa yelhan. Ẓriɣ ul-ik ḥnin, tḥemmleḍ weltma-k. Ameɛna, balak ad k-tkellex ṭṭbeɛ tiṛumiyin dinna, timɣarin-nni, ad tzewǧeḍ. Ha? Ma d-truḥeḍ ar daki, ad k-d-xeḍbeɣ lalla-s n tullas. Lliɣ ttṛaǧuɣ deg-k a Muḥ. Ma kra n lexbar ɣef ɛyuni? Acu? Acu t-yuɣen ɛyuni? A Muḥ? Wakin ɛyuni. Acu txedmeḍ a ɛyuni? Acu txedmeḍ a Trisiti? Acu? Nṭeq, acu txedmeḍ i yemma? A Ǧamila, ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣber. Ɛyuni dayen iruḥ. عيوني، عيوني، عيوني قلت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني قلت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. العشا مكوذ الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. العشا مكوذ الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش. kullec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas.